Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv tsoom saib txhua tus, ntawm no ces rov qab yog kuv Tub Yim Lej TV dua lawm. Ntawm no ces kuv, hnub no ces kuv tuaj txog ntawm ib lub muam tab Yim Mis, muam tab Xyeem no yom. Tuaj txog ntawm no ces kuv pom uas saum no muaj ib thaj chaw zoo nkauj thiab zoo ntxim mus thaij duab thiab ua si no yom. Ces zaum no kuv yuav mus lawm sab saud thaij rau nej cov tsoom niam tsoom txiv ib tsoom saib txhua tus kom tau pom. Hnub no ces yog lub xiab ib lub 5 hli ntuj ces yog hnub tshwj xeeb thiab hnub uas txhua txhua tus tau so yom, ces kuj muaj coob tus kuj tuaj mus ua si thiab yig saib teb chaws kom lom zem no ces zaum no kuv Tub Yim Lej kuj tuaj txog ntawm no lawm ces kuv yuav coj tag nrho ib tsoom niam txiv tsoom kwv tij neej tsa tsoom saib txhua tus uas caum kuv qab mus saum lawv thaj chaw ua si rau peb coob tus tau paub thiab tau pom yom. Ces kuv kuj ua tsaug ua ntej uas cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa txhua tus pab caum qab saib kuv tshooj YouTube thiab yom. Ces zaum no kuv yuav tsum tau mus saum thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws. Kuv mus saum no ces kuv mam thaij thaj chaw saum no thiab tso rau hauv kuv tshooj YouTube rau nej txhua txhua tus tau paub thiab tau pom yom. Ces zaum no kuv coj tag nrho ib tsoom niam txiv ib tsoom kwv tij neej tsa nrog rau kuv thiab mus rau lawv thaj chaw uas ua si uas zoo nkauj tshaj plaws no yom. Ntawm no ces lawv cov Nyab Laj lawv kuj sau ib cov txwm ntawv Nyab Laj ntawm no, lawv sau ntawm no ces lawv sau hais tias điện rừng tranh làng đá kính chào quý khách. Ntawm no yog lawv sau lus Nyab Laj ces lawv sau li no, yog lus Hmoob ces lawv sau hais tias nws yog ib thaj chaw uas txhua txhua tus qhua, txhua txhua tus niam txiv uas nyob deb los ua si ntawm no ces los so ntawm no. Saum no ces lawv hu ua lub roob pob zeb os. Ces kuv coj peb txhua tus nrog kuv Tub Yim Lej mus saum lawv lub roob pob zeb uas Muam Tab Xyeem no yom. Ntawm no ces yog lawv lub moos Muam Tab na. Ces coj peb txhua tus nrog kuv mus saum no mus ua si thiab mus thaij lawv cov chaw zoo zoo nkauj rau peb txhua tus tau pom yom. Ua ntej ua tau hauv ntej ntawm no ces yog ib lub tsev noj mov thiab na, ib lub tsev noj mov ua rau qhua thiab yom. Rau ntawm no ces kuj tau pom uas lawv ua ib lub qhov dej uas zoo nkauj tshaj plaws na. Saib ntawm no yom, ntawm no ces yog cov ntses uas lawv cov Nyab Laj ua rau uas zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws rau thaj chaw ntawm no saib na. Zoo nkauj kawg nkaus. Qhov dej ces lawv ua puag pem los, ua puag pem los no. Saib ntawm no yog tus dej, lawv tso qhov ntawm rab ntais uas nce mus saum lub roob pob zeb yom. Tso mus saum rab ntais uas lub roob pob zeb rau txhua tus tau saib thiab tau pom. Nyob li no ntawm no, ib cuam ces kuv yuav coj peb nce ntawm rab ntais ntawm no mus lawm saud na. Ntawm no ces kuv coj peb txhua tus. Chào anh em nhá. Đây là mấy anh em đi chơi về. Vâng, đi chơi về phải không? Hay là người ở đây luôn? Đi chơi phải không? À, ở đây là mấy anh em cũng đi du lịch. Lawv cov qhua uas mus xyuas teb chaws, ces lawv los so ntawm no uas noj mov lawm. Nhưng mà em đang đi xe, em mong anh chị thông cảm em. Vâng, vâng, vâng. Ntawm no ces lawv peb tug kwv tij kuj coj kom haus ib khab. Dạ. Vâng, em đang qua đây. À, cái bên kia phải không? Vâng, vâng. Vâng. À, đúng rồi. Ntawm no ces ob peb tug kwv tij kuj tias kom kuv thaij ntawm no na yom, ces nej cov niam cov txiv uas thaum twg tuaj ntawm no ces los ntawm no so. Ntawm no ces lawv sau tias lub roob pob zeb. Ces thaum twg lawv cov niam cov txiv nyob txawv teb chaws tuaj ces kuj los ntawm no ua si ntawm lawv lub hab no ces kuj muaj tias noj haus thiab chaw pw tib si na. Leej twg los txog ces pab lawv cov ua hab ntawm no. Ntawm no yog ib tug tswv Nyab Laj xwb yom, ces nws kuj tias kom kuv pab thaij, yog leej twg tau pom no ces tuaj no kuj los xyuas no yom. Ces zaum no kuv thaij nrog rau peb cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa mus lawm saum no mus ua si saum lub roob pob zeb no na. Ces kuv rov tig lub koob thaij los ntawm kuv, ces thov caw ua ib tsoom niam txiv pab caum qab kuv tus YouTube thiab yom, kom muaj Hmoob coob leej ntau tus tau paub thiab tau pom. Ntawm no ces cov chaw ua si kuj ntau kawg na. Kuj ntau ntau kawg yom, thiab zoo nkauj kawg xwb. Tuaj txog ntawm no ces pom roob pob zeb kuj zoo nkauj tshaj plaws yom. Saib na, ntawm no ces lawv muab sau lub npe hais tias roob pob zeb no ces yeej pob zeb zoo nkauj xwb os. Coj ib cov niam txiv txhua tus nrog kuv mus saum no uas mus saib lawv lub roob saum no yom. Ntawm no yog ib txoj kev zoo nkauj tshaj plaws. Saib, tom hauv ntej no ces kuj ua zoo zoo nkauj tag tshiab tshiab no xwb. Ces kuv coj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib txhua tus nrog kuv mus yom. Tsis ntawd mus ntawm no lawm saud ces yuav tsum mus saib lawv tej chaw txhua tau hlo na. No mas zoo nkauj kawg nkaus. Uas tom hauv ntej tom no ces yuav tsum yog ib lub, ntawm no yog ib lub tsu cawv os. Saib na, tab mas lawv hais lus Nyab Laj xwb, kuv hais tau me me ais xwb na, ces kuv tuaj ib leeg xwb ntawm no, saib tag nrho ntawm no na. Ntawm no ces lawv cov tsev uas cub cawv yom, peb cov lus Nyab Laj, lus Hmoob Nyab Laj pem no ces lawv hu hais tias lub qhov txos, qhov txos lawv cub cawv na, ntawm no lub qhov txos. Pem no ces yog cov tsu cawv, saib no, cov tsu cawv ntau kawg, saib na. Lawv tso hauv lub qhov tsua xwb yom. Saib lawv lub moos ntawm no mas kuj nyob tau vam meej heev os. Ntawm no, saib tim no ces yog lawv lub moos, lawv lub moos Muas Tab yom, kuj nyob zoo siab kawg nkaus yom. Ntawm no ces kuv yuav coj peb mus lawm tom no, lawv cov chaw uas tuaj ncig ua si, haus dej, tham lus ua si ntawm no kuj ntau kawg. Saib na, hauv no kuj muaj ntau ntau lub tsev thiab yom. Hauv no kuj muaj ob peb lub vaj loog ua si thiab yom. Kheev yuav muaj ib tug hluas nkauj mas tej zaum yuav lom zem heev os. Tab mas ib leeg xwb yeej tsis muaj hluas nkauj kiag li os. Pom teb chaws no zoo zoo nkauj los kuj tsis muaj hluas nkauj nrog mus thiab li. Ces kuv coj peb ib tsoom niam txiv tsoom saib txhua tus ris los hauv, vam mas vam qhov txoj kev sab tod tuaj, mam puag saum kawg lub roob puag saud yom. Ces mam rov qab thaij dua rau txhua txhua tus tau paub thiab tau pom no na. Ntawm no ces kuj, tom no sab tom no ces kuj muaj ib thaj chaw ua si tom no thiab os. Coj peb sawv daws mus saib tom no ntej tso. Ntawm no muaj ib tug hluas nkauj. Saib, ncig los txog ntawm no muaj ib tug hluas nkauj kuj zaum ntawm no haus dej. Ces kuv yuav coj ib tsoom niam txiv tsoom saib txhua tus nrog rau kuv Yim Leej mus nrog tus muam no hais lus. Ces kuv coj peb sawv daws mus nrog tus muam no hais lus yom. Nyob zoo os tus muam. Nyob zoo os. Nyob zoo na. Hais lus nyob zoo a. Nyob zoo os. Ntawm no ces yog ib tug, xyov puas yog hluas nkauj los yog lawv Hmoob tus poj niam ces ua ntej thaum kuv yuav nrog tus muam no hais kuv yuav nug nws ua ntej tso yom. Ces thov ib tsoom saib txhua tus kuj ua siab ntev kuv yuav nrog tus muam ntawm no hais lus yom. Koj yog Hmoob tus poj niam los koj yog Hmoob tus ntxhais no? Kuv yog Hmoob tus poj niam dua ib zaug lawm tab mas tam no kuv los nyob ib leeg na, tsis muaj txiv os. Tsis muaj txiv lawm? Txhob dag mas. Tsis muaj txiv na. Tsis muaj txiv tiag tiag? Puas yog mas? Tsis muaj txiv, nyob ib leeg xwb tsis muaj tus hlub na. Nyob ib leeg tsis muaj tus hlub puas yog? Es koj tuaj ib leeg ntawm no xwb los koj nrog leej twg tuaj? Koj peb leeg tuaj tab mas lawv muaj khub lawv mus si tag lawm, kuv nyob no tos lawv. Koj nyob no tos lawv? Puas yog mas? Yog. Es ua ntej kuv yuav nrog koj hais lus, koj lub npe hu li cas? Kuv thov mloog koj lub npe tso. Kuv lub npe hu ua Maiv Tsab na. Koj lub npe hu ua Maiv Tsab? Maiv Tsab xeem dab tsi? Kuv yog Hmoob Yaj os. Koj yog Hmoob Yaj puas yog? Thov nrog koj hais ob peb lo lus puas tau? Tau mas. Zaum no ces kuv nrog tus muam Tsab yog hais lus lawm ces kuv thov caw ib tsoom niam txiv tsoom saib txhua tus kuj nrog kuv nrog tus muam Tsab no sib hais lus saib yom. Txhob txaj muag txhob tig mus tim koj mas. Tig los hauv lub koob thaij lawv cov saib thiaj li tau paub koj mas. Ntawm no ces yog tus muam Tsab xeem Yaj yom? Es nej tuaj pes tsawg leej? Peb tuaj peb, kuv thiab ces peb tsib leej na, tab mas lawv mus plaub leej mus ua si lawm. Lawv mus ua si tag lawm puas yog? Ces koj tsis nrog lawv mus koj zaum no? Kuv tsis muaj khub ces kuv nyob no tos lawv xwb. Koj tsis muaj khub koj nyob ntawm no tos lawv xwb yog? Es tag kis nej tuaj muaj plaub, nej tsib leeg lawm puas yog? Yog li lawv mus tas ua si tas lawm tshuav koj ib leeg nyob no xwb? Lawv mus si tom nroog tau lawm, kuv laj laj mus ces kuv nyob no tos lawv xwb. Lawv mus puag tom khw loj lawm puas yog? Ntawm no ces kuj nyob tau ib tug kho siab khuav xwb yom? Ces nrog tij laug hais lus puas laib? Tau mas. Ntawm no ces yog tus muam Tsab. Koj yog xeem Yaj no puas yog? Saib os, zoo nkauj kawg na. Nrog tus muam Tsab no hais lus ib cuam ces kuv mam mus puag saud yom. Ces yog li no ces nrog koj hais lus ib pliag koj puas kam nrog tij laug mus ua si puag saud? Mus tau yom? Mus laib kawg yom? Tab mas tsis txhob dag, txhob muaj tus hlub tiag tiag na, tsam me ntsis tij nrog koj mus thaum yuam kev os. Tsis muaj. Tsis muaj yom? Tsis muaj ces mus tau yom. Ntawm no yog tus muam Tsab. Thaum ntej ces kuv kuj pom kwv Kaub Fuam muaj ib tshooj YouTube muaj ib tug muam Tsab thiab yom. Nws raug hluas nraug muab tso tseg na. Neb ob lub npe ib yam kiag yom? Es nws twb yog kuv ne. Nws twb yog koj? Nws twb yog kuv ne. Puas yog mas? Yog koj tij laug Kaub Fuam nws los pom kuv, nws pab kuv thauj kuv los ib ncua kev mas, es nws kuj tau muab kuv thaij thaij thiab tab mas ntev ntev twb tsis ntsib nws lawm. Puas yog? Os, zoo siab kawg na. Ntawm no ces yog tus muam Tsab yom, tus muam Tsab uas thaum mag hluas nraug muab tso pov tseg puas yog? Tej zaum yog li ntawd thiab kuj tsis yog li ntawd thiab vim tias twb tsis yog tus hlub thiab yog phooj ywg thiab xwb. Yog phooj ywg thiab puas yog? Os, ntawm no ces yog tus muam Tsab uas ntxim ntxim hlub thaum nyob tom kwv Kaub Fuam tshooj YouTube no yom, ces nej cov tsoom niam tsoom txiv ib tsoom saib txhua tus, yog nej tau pom kwv Kaub Fuam lub video puag thaum lub tsiab peb caug kwv Kaub Fuam thaij no ces yog tus muam Tsab ntawm no na. Ces kuv kuj tuaj ncig txog ntawm lawv lub Mường Yên Minh, Muas Tab ntawm no ces kuv kuj ntsib tus muam Tsab ntawm no thiab yom. Os, thaum kuv pom koj mas kuv pom koj hauv kwv Kaub Fuam lub YouTube xwb os, kuv xav tsis txog tias ntshe yuav tau ntsib koj tus neeg tiag tiag no yom. Zoo nkauj no lawv tseem muab tso tseg thiab mas, tus tid mas yog tus ruam lawm thiab lauj yom. Es lawv twb tsis nyiam ne. Lawv tsis nyiam puas yog? Twb tsis nyiam. Los ntsib ces, los ntsib tus muam Tsab ces tseem hauv dej ntawm no, nrog lawv cov phooj ywg tuaj ces lawv kuj mus ua si tas lawm, tshuav nws ib leeg. Ces kuv ua yim leej kuv pom tod tuaj ces kuv los pom tus muam Tsab ces kuv los nrog nws hais lus ntawm no. Yog li koj puas kam nrog tij mus ua si puag saud? Ces mus ib pliag me ntsis lawv, koj cov phooj ywg los ces nej mam mus tsev yom. Ces koj kauv dej ne puas tau them nyiaj? Tsis tau, ib pliag kuv thiaj mus them puag hauv xwb. Hu puag hauv no tuaj xwb. Ces nqa mus mas los tsis hau lawm puas yog? Saib no lawv ob peb tug ces ob peb lub kaub no, ob peb lub tais hauv dej nyob ntawm no na. Ces thov caw nej cov niam txiv ib tsoom saib txhua tus kuj nrog kuv thiab tus muam Tsab no mus ncig ua si ntawm lawv lub roob pob zeb yom. Ib pliag ces kuv mas, nws mam rov los nyob no tos nws cov phooj ywg os. Txhob xav li cas na, zaum no ces kuj tuaj ntsib tus muam Tsab ntawm no ces kuj yog ib qho zoo yom muam Tsab yom. Kuv zoo siab kawg hnub no kuv tau ntsib koj thiab. Puas yog? Tab mas tsis yog tau ntsib os, yog tsis tau tuaj ntawm no mas tej zaum yeej tsis ntsib koj na. Tab ua hauj lwm twb tsis khoom tuaj thiab os, hnub no lawv cov tias nais na, Yog hnub so lawv so tag lawv pub so ces hnub no peb thiaj li sib yaum tuaj ua si. Lawv pub so nej thiaj sib yaum tuaj ua si ces yuav rov qab pib mus hauj lwm lawm na. Li thiab, es koj hauj lwm qhov twg? Kuv hauj lwm rau pem nroog Mej Vaj os. Koj hauj lwm pem peb lub muaj Mej Vaj thiab puas yog? Es koj txoj hauj lwm yog ua dab tsi no? Kuv ntxuav tais diav xwb thiab thiaj zaub thiaj mov rau qhua noj. Koj mus nrog lawv Nyab Laj ua puas yog? Ua Nyab Laj zog xwb. Thaum kuv tias cas koj tsis tawm hauv kwv Koj Fuam lub video lawm os. Tij laug Koj Huam yeej tias kuv khoom no ces nws tuaj thaij kuv mas tab mas kuv mus ua hauj lwm ces tsis khoom lawm na. Tsis khoom lawm puas yog? Tsis khoom, tsis muaj sij hawm lawm. Li thiab. Ntev ntev lawm koj puas nco nws? Kuv nco tau kawg, kuv caum caum nws thiab mas tab mas tsis muaj sij hawm sib ntsib li os. Li mas yog. Ntawm no zoo nkauj kawg na thiab ua rau qhov tshwj xeeb thiab zoo nkauj txuas ntxiv mas yog ntsib tus muam Tsab ntawm no ces haj yam ua rau ib qho uas zoo siab thiab kaj siab ntau lawm ho ntau yom. Zoo rau qhov koj tsis muaj tus hlub, yog koj muaj tus hlub ces kuv yeej tsis ntsib koj li os yom. Tsis muaj, tseem tab tom yuav nrhiav na. Txhob hais tag mas. Tab tom yuav nrhiav yog. Siab ntev os. Tej zaum tus hlub los tsis tau txog xwb yom. Nej lub zos nyob twg? Peb nyob peb puag pem Dooj Vas lawm na. Nej nyob lub muaj Dooj Vas puas yog? Nyob puag pem lawm. Es qhov pem nej tuaj ntawm no ho ntau tus kilomev? Pem Dooj Vas tuaj ntawm no no ces yuav los li 50 kilomev na. Kuj deb heev yom. Qhov pem tus muam Tsab lawv tuaj ntawm no mas yuav mus rau 70 tus kilomev, ces kuj mus tau hais tias yuav los ib lub xuab moos yom. Tej zaum yog tias mus qeeb qeeb no ces ib moos ntau kab. Mus qeeb qeeb ces ib moos ntau yom. Yog mus tau maj maj no ces tej zaum ib lub xuab moos xwb yeej txog lawm. Es koj tuaj ua si ntawm no koj yuav xav tias koj yuav ncig mus ua si qhov twg? Es ua hauj lwm sab sab ces muaj hnub so ces lawv pub peb tuaj ua si ces peb tuaj ntawm lub nroog Ib Mees no xwb, tuaj ncig ua si ntawm no thaj chaw no thiab tom nroog loj tau ces kuj yog khw lawm xwb tsis muaj dab tsi ces lawv yuav mus yuav khoom no lawv thiaj mus yuav khoom lawm, kuv tsis yuav khoom ces laj laj mus kuv thiaj nyob no tos lawv na. Cas koj tsis mus yuav ib qho dab tsi ne? Yog ntawm no hnub no ces Nyab Laj ces lawv kuj hais tias hnub no yog hnub xiab ib lub tsib hlis ntuj yom. Ces leej twg kuj tau so, ces lawv cov ua hauj lwm los lawv kuj tau so no yom. Hais los mas yog koj mus ua zog los yog koj mus ua hauv koom ti? Kuv mus ua zog xwb. Koj mus ua zog xwb puas yog? Ces tus muam Tsab lawv lub tsev ua zog lawv tus thawj coj ces kuj tso lawv so no lawv kuj tuaj ua si ntawm no. Kuv ua tub yim leej los kuv kuj mus lais los ces kuv tuaj ntsib ntawm lawv lub roob pob zeb no yom. Pas tas kuv ces kuv pib qhov tod tuaj, pib qhov tod no tuaj, tuaj txog no ces kuv los ntsib tus muam Tsab ntawm no. Ces kuv twb xav tsis txog tias yog tus uas puag thaum kwv Kob Fuam muab thaij thaij los no yom, ces hais mas hais los ces tus muam Tsab kuj hais tias nws yog tus thaum kwv Kob Fuam thaij thaij koj. Koj txaj muag cas koj tsis kam ntsia kuv lub koob thaij ne? Kuv tsis txaj mas. Yuav tsum ntsia hauv no mas lawv cov niam cov txiv thiaj pom koj, lawv ib tsoom saib thiaj pom koj tus neeg ntxim ntxim hlub os. Twb tsis ntxim os, twb tsis ntxim thiaj nrhiav tsis tau tus hlub na. Puas yog? Ib mus lawm sab saud yom. Nrog tij ua si ib qho me tej zaum ib pliag ntxiv xwb ces tij kuj yuav ncaim ntawm thaj chaw no mus lawm thiab. Tej zaum los koj cov phooj ywg los ib cuam yuav los lawm thiab ces tej zaum tsis tau nrog koj hais lus lawm yom. Qhov ntawm no mus txog tom Mej Vaj ces yuav yog 50 kilomev thiab na, ces deb deb. Ces yog li ces koj yuav ncaj qha ntawm no mus pem nroog Mej Vaj los koj yuav tsum mus tom tsev koj mam li tuaj mus mas. Qhov ntawm no ces ncaj qha mus tom Mej Vaj lawm, yuav mus hauj lwm tau lawm xwb os. Vim tias qhov tom peb Dooj Vas tuaj txog Mej Vaj ces nws kuj deb deb tas zog, nws yog 30 ntau kawm xov kilomev na. Li thiab. Thiaj li tuaj txog thiab ces tsis mus tsev lawm na. Tsis mus lawm puas yog? Ncaj qha mus tom chaw hauj lwm lawm xwb. Ces nej tag nrho nej tsib leeg ces puas yog nej cov ua hauj lwm ua ke puas yog? Peb cov ua hauj lwm ua ke lawm xwb, lawv cov ces yog niam txiv xwb na. Lawv yog niam txiv. Koj yuav npaj thaum twg mas nrhiav ib tug hlub dua? Kuv twb nrhiav tsis tau ne, kuv nrhiav tau ces kuv xav hais tias ntshe yuav nrhiav ib tug los pab kuv thiab los nrog kuv ua khub thiab tab mas twb tsis tau muaj ne. Puas yog? Puas kam tij ua koj tug? Ib pliag koj muaj poj niam los? Tij yog hais li cas ne yom? Tab mas tsis hais os. Tsis hais, es thiaj los nrog koj hais lus. Yog li ces ua tij tug yom? Hais li no ces tus muam Tsab txaj txaj muag ces khiav puag hauv lawm na. Saib puag hauv no, twb hais dag xwb os, los nrog twb hais lus. Tej zaum koj kuj muaj koj ib tug lawm ces twb lam hais lus dag rau koj xwb. Kuv tsis muaj na, tab mas kuv nyuam qhuav ntsib koj tej zaum xwb, koj tias koj kuv tus hlub muaj ntsis sai dhau heev lawm na. Ces kuv hais dag ne, kuv tsis tau hais tiag ne. Kuv pom koj pheej hais tias tsis muaj tus hlub no ces kuv hais lus dag koj xwb. Txhob xav li cas na. Yog txhob chim yog. Tau kuv mas. Tus muam Tsab no mus cauj dhau tom no lawm. Lawv lub nroog no kuj zoo nkauj kawg nkaus yom. Koj zaum kuv tuaj saum no tib xwb na. Koj zaum koj nyuam qhuav tuaj saum no xwb yom. Saib no puag tim no ces kuj nyob tus yees xwb. Zoo siab uas hnub no tuaj txog thaj chaw ntawm no ces kuj uas zoo nkauj ntxim ib yam li tus muam Tsab kiag. Thaum kuv pom hauv kwv Kaub Khuam tshooj YouTube mas coob tus qhuas koj zoo nkauj thiab ntxim hlub heev os. Kuv twb tsis paub ne, vim tias kuv tsis muaj sij hawm los ntau thiab ces kuj caum caum nws kawg thiab, tab mas twb tsis paub tias xyov puas muaj neeg nyiam kuv los tsis muaj. Yeej muaj coob tus nyiam koj mas, tab mas sawv daws kuj tau pom hauv YouTube xwb, twb tsis tau pom tus neeg tiag tiag ne. Ces muaj sij hawm ces yog leej twg xav pom kuv no ces tuaj pem Mej Vaj na, kuv ua hauj lwm peb os. Zaum no ces tus muam Tsab kuj qhia ncaj ncaj rau ib tsoom txhua tus yom. Kuv ua thaj thaj yog ntsib tus muam Tsab xwb tab mas nws kuj hais tau tias leej twg xav tau thiab nyiam ces tuaj pem peb lub Mej Vaj no na yom. Tij kuj nyob tom, tij yog neeg nyob tom Mej Vaj na. Tab mas tij tsis nyob ze ze tod yom, tij nyob ntawm lub nroog Mej Vaj mus nram tij lub tsev mas kuj mus 30 tus kilomev, ces nyob tsis ze thiab. Tij hais lus Nyab Laj tau tsawg tsawg ces tij tsis tshua tuaj ntawm lub Mej Vaj os, ces tej zaum haj tsis pom koj. Tij laug Kaub Khuam neb puas nyob ze ua ke no? Kwv Kaub Khuam wb mas nyob ntawm kwv Kaub Khuam lawv los ntawm peb mas los tau 2 tus kilomev. Kuv thaum ntawd ces wb kuj qos ntawm tij laug Kaub Khuam lawv lub zos dhau los mus thiab na, es kuv kuj dhau ntawm lawv lub zos los mus thiab tab mas tsis paub tias xyov koj nyob qhov twg. Los, kuv kuj caum koj tshooj, kwv Kaub Khuam tshooj YouTube ces thaum ntawd koj tus phooj ywg tso koj tseg ces kwv Kaub Khuam kuj pab thauj koj ib tug kev los ntawm peb lub zos los yog peb txoj kev dhau ntawm peb los mus yom. Ces thaum ntawd ces kuv kuj pom hauv YouTube thiab tsuas pom tsuas paub hauv xwb yom, ces zaum no kuj pom tus neeg tiag tiag nyob saum no lawm kuj ntxim hlub heev os yom. Es yog hais los txog koj lub neej no yog ua cas ho koj ho tias koj ua poj nrauj no? Wb tiag tiag xwb ces wb ob niam txiv nyob tsis tau ua ke ces nyias nyob nyias lawm xwb os. Nyob tsis tau ua ke xwb yom. Ces koj ncaim ntawm koj tus thaub lawm los mus tau tsawg lub xyoo lawm? Ob xyoos lawm na. Ob lub xyoos lawm. Ob xyoos, wb nyias nyob nyias tau ob xyoos lawm. Nws los kuj tsis tau yuav poj niam thiab? Nws kuj tej zaum tsis paub thiab vim tias wb nyias nyob nyias kuv twb tsis mloog lawm thiab ne. Ces xyov yuav tsis yuav tsis paub los. Los, tib thaij li no xwb yom, tej zaum koj cov phooj ywg yuav los lawm ces ib cuam koj mam laj qab yom. Ces li ntawd na. Mam sib ntsib dua, yog muaj txoj hmoo no mam sib ntsib dua yom. Ces li ntawd koj mam mus na. Nyob zoo na, zaum no ces kuv yuav rov tig los mus lawm ces tej zaum ib cuam tus muam no mam laj qab. Twb tsis yog tus muam Tsab no ib tug xwb yom, lawv kuj muaj ob peb tug phooj ywg tib si ces ib cuam lawv mam los laj qab, kuv yuav rov ncaim ntawm thaj chaw no mus yom. Ces nyob zoo koj yom. Hais lus nyob zoo os. Nyob zoo nej sawv daws na. Ces mam sib ntsib dua yom. Mam sib ntsib nej dua. Tej zaum ces kuv yuav rov qab ncaim thaj chaw no mus lawm ces tus muam Tsab nyob ib cuam ces nws mam laj qab na thiab. Kuv ua tsaug rau ib tsoom saib txhua tus kuj muab lub sib ceeb uas muaj muaj nuj nqis caum caum kuv Yim Leej TV los txog ntawm no ces kuv kuj muab kuv zaj video thaij ib qho luv luv li no xwb, kuv yuav rov mus rau lwm qhov chaw lawm ces mam sib ntsib dua ib tsoom niam txiv ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom saib txhua tus. Ua tsaug ntau uas nej coob tus muaj lub siab zoo siab dawb siab huv caum kuv tshooj YouTube thiab tseem nias sub nias like rau kuv tshooj YouTube ces mam sib ntsib nej dua lwm lub sij hawm. Nyob zoo tag nrho.